diabeł ostrzy rogi. Lecz mnie nie przeraża, bo ja mam od Boga swego ochroniarza. Ten Boży ochroniarz duszy mojej strzeże, czuwa dniem i nocą, urlopu nie bierze. Chociaż go nie widać, stara się jak może stawiać mi przed oczy drogowskazy Boże. Spycha z mylnych ścieżek, a jak się zagapię, to tuż nad przepaścią za kołnierz mnie łapie. Zawsze mnie wysłucha, zawsze mnie zrozumie. W różnych trudnych sprawach poradzić mi umie. Czasem grozi palcem, lecz częściej się śmieje. Wiem, że jest najlepszym moim przyjacielem. Kiedy dzień się kończy i noc już zapada, wtedy cichuteńko blisko przy mnie siada, ale nie zasypia, na pewno to wiem. On nocą srebrzystą czuwa nad mym snem. Z dna serca wymiata złe słowa, złe myśli, by nic okropnego nie mogło się przyśnić. Prosto z nieba ściąga dobrych natchnień moc. Lecą jak gwiazdeczki prosto na mój koc. On w mig je zawiesza na nitkach mych snów, abym pod poduszką odnaleźć je mógł. Pracuję tak ciężko, bez grosika pensji, a to, czego pragnę z całych sił anielskich, to moje zbawienie. Radość niezmierzona, nie ma jak fachowa niebiańska ochrona.